Colossians chapter 1 verse 18 bo ongkha bini basak mothani bokhorok bose bosak no mathangnai bosimise bebakni bokhorok ongoi manna teikhe bose puila khuthini mathangai disajaknai Kristo Jisu ongkha mothani bokhorok bose bori thuibai mothano payo Ephesians chapter 1 verse 23 mothongkha Kristo ni bosakse bini bai bokuplu bosak bai thangno asik mani rokno sangsar grangai subungkha bokhorokse basak no tuidulo basak bokhorni kok ma khanao phia basak bokhorokno kok khanari manya basak jodi bokhorokno kok khanar na nayo hinke o basak daktino thinai lama koronai hakor kuthugo klainai tini kabangma mothano bokhorok ongnani bagai lobja ongmani nugo mukturi thengya mokol chakjak nugo gut khao dikon manani bagai secretary manani bagai khasiglayo phia manya hinke kago backside ongo thamsi kutung phunugui sibukni basa okmani proman phunugo kisapa thakdi khajani bayro ningba bosakse bahai ning bokhorok ongi mannai ning saboni saman ongani nai Kristoni de ning jodi Kristoni saman ongani nai hinke ning nini nafa lusipani tomungno phunukha bobo kaitorbai baksa ongani musungmani bagai khiklai dijakha ningbo daktino khiklai jaknai bugrani bugra kaitini kaitor subrai Jisu bisikse kirima singsa bono kosol kebo kurui ning boni jaga nani musungo ES GS nani musungo nini bokhorokno ning nori payo wanchogi de naikha salja phano ning sabobai subanangai tong khajani bayro tini kabangma mothano bokhorok kuri mothanugo angse bokhorok hinui saklaimang mothao poito khlainirok komiruk ongmani nugo nini bagai phola kamai tongo motharan chai tongo Soitan res nai tongo yak berebe tongo ani samung bono khlai tong khabla hi saimanya dening kaisa phola kamakhe aboni saimung bisikse kuthu bahai hisab nai ning nini bokhorokno polta mosa sabung bijab bisni sabiso hake tinino ang dabogoi hai hini salango noroni bere khorasase komorkhe ang omoni yak sujak bo bisik kirijak mera kaisa kamakhe ani dos kuri hini sao 2 Timothy chapter 3 verse 1 and 2 ning okokno siri molpaina phuru belai tongke sep ongnai borok sakni kaham simi nai rangni bagi khamai nai kokotor sanai kungsuknai borok lasiri nai bumabo phani ko khnaya ongnai hamaria ongnai kaitono surya ongnai paitani sal sampai phairuk noroni sago okok nangruk norok tini sakni bagi rangni bagi phanni bagi mothano political srami paikha political nok srami paikha ning tini mothani bo dikon ning tini political nibo leader nini mokol payade nini girjanok salsa kuplung tongmani tabuk noroni bagai girjanok political nobar kuplung ongi thangka poito khlani rokhe ubrum jabrum girjanoko kok samabo political surimabo political kaklaimabo political ongi thangka ok khajani bayrok noroni mothao Kristo boyang anu kisa sagradi Kristoni jaga bo jaga anu kisa phunugradi sabose naya tong dopa phiok jaknani mathang jaknani angbo suriwo aborokni bagai haipano dogar soi nogo suriwo gija nogoya sing poito khlainero subo suriwo logi buriwo abo bisikse kaham chini bagai phia norokle Kristoni mothao aborno tlangi thango ning tini Nokia company no hamjago hinke Samsung company no hamjane botongo tamo ongnai kaklainai makhang somnai motha kesang ongi thangnai osraimongba ning saisung nali able dofano se riwi tongo dofani leader ni sago nangi tongo unlimited kaitrobai sangsani leader no soi tongo hinke hamar de phainai na sraimo Kristoni mothao political ta talang siri abono tabuno pathagri siri ong yakhe saimong no phainai kirima singsa kaitono tui saknangi ongmani sabo saiman tabuni sraimong aboni bagide ning tini girjani leader ong tutui te kaisani bo leader abo masangya ning spiritual leader se hinke kubun party khlainero kaitono mainarok nini thani phare phaino borok nini thani bahaike sapainai angbo Christian ongna mosungo hinoi jani hamjakmani tongoi no mano phi abono mothani phataro kalangai thangdi dogar keseti habdi khajani bayaro sing phiok jangnani abo kaitini yagose bonose ning saknangi ongo hinke bahaike dofano hamjago hinoi saiman ning dofano hamjago hinke ning kaitono boram khlainai te ning boni thani dogar soi dofani bagi lidani bagi surinai okokno mojonarekdi kaitoni mothano sabainai borok bobo sabaijaknai aboni bagino Kristoni mothano sungsani mungsabai phano bolthai gurui political right jotoni tongoi mano phi abo
Kristoni kathar mathawaya abong kha kathar jotoni sakao ning aboni kubi kok tei hili kok no bujidi khasidi nakar sani naidi aboni ni tenini mothani tenini dofani bagi kabang hamari se phainai ang kha khlayo ning khatui glak kaitor nono hamari khaitun amen.